see suur poiss siin on meil Makkar. Hästi tore mõnus siuke sõbralik mõmm. Meeldib paisada ja süles olla ja inimesed meeldivad väga talle. Hästi rahulik poiss, et natuke mängib ka, aga mingit siukest hullu mürgeldamist ei ole, et kes tahab endale sellist head rahulikku sõbralikku täiskasvanud kassi, siis Makkar oleks täiesti sobilik. Joo.